guys, mari guys. Mari guys. Oli. Oh, guys. Guys, turun guys. Guys, turun guys. Ini Del. Lokasi dekat Burung trucuk. Truk-cuk. suaranya ada guys. Satu guys. Ya apa nih? Carang buat tangkringan burung. Baru ini guys, baru ini di Mas Wawan bandar burung yang masih anyaran. Ini kualitas bagus guys. Bagus.
guys, mari guys. Mari guys. Oli! Guys. Guys, turun guys. Yan Guys, dulu! turun guys. Dulu! Guys, turun guys. Asli tayo guys! Guys. Asli tayo! Guys. Guys. Guys, dapat guys. Ketiga guys. Guys, yang duanya burung cir guys. Jam, pegangin jam. Pegangin jam. Tahan jam. Guys. Wah guys. Yang mana kek? Ini target kita guys. Yang nak Ini target kita burung cuk guys. burung truk-cuk. Burung cuk guys tuh. Nah, ini mungkin yang jantannya guys. Tadi yang pertama kita dapat satu itu yang betina, ini yang jantannya nih Sip. guys. Kita aku ganti bah. Guys. Itu yang duanya itu burung cir guys. Burung cier. Ntar kita lepas. Nanti kita lepas saja. Karena itu bukan sesuai target kita guys. Jadi kita lepaskan kembali. Nanti kita lepaskan saja. Targetnya ini burung cuk guys.